Республикӑри ытларах хуҫалӑхпа фермер хӑйсен продукцине вырнаҫтарма пултарӗ. Ҫакӑнта пахча ҫимӗҫ тирпейлесе лавккасене валеҫекен комплекссем пулӑшма тивӗҫ. Вӗсенчен пӗри Шупашкар тӑрӑхӗнчи Флоренция пӗрлешӳ. Кӗске вӑхӑтрах самай аталаннӑ предприяти ӗҫӗпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паллашрӗ. Флоренция пӗрлешӳ ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансемшӗн те, чикӗ леш енчен килнисемшӗн те шанчӑклӑ ӗҫ вырӑнӗ пулса тӑнӑ. Кунта куллен 100 ытла ҫын вӑй хурать. Ытларах пуҫлӑ тата симӗс сухан, хӑяр, укроп тата ыттине те тирпейлеҫҫӗ. Ӗҫе тӗп хуларан ҫӳрекенсем те пур. Эпир хӗрлӗ сухан тӑватпӑр, виҫетпӗр. Ура ҫинче кунӗпе йывӑр тесе каламастӑн, но лайӑх, мана килӗшет. Тирпейлесе машина урлӑ кӑларатпӑр виҫсе. Хальлӗхе кунта сахал вӑхӑт упранакан продукцие тирпейлеҫҫӗ. Сӑмахран, симӗс сухана Киров тата Оренбург облаҫӗсенчен кӳрсе килеҫҫӗ. Ҫул ҫинчех 2 кун иртет. Хамӑр патра ӳстерсен самай меллӗрехчӗ, тет предприяти ертӳҫи Евгений Кузьмин. Кун пек мӑнаҫлӑ холодильниксем хальлӗхе республикӑра урӑх никамӑн та ҫук. Пахча ҫимӗҫе тирпейлесе тасатмалли склад пурӗ 3 000 ытла тӑваткал метр. Сивӗтмӗш тата 2 000 ытла тӑваткал метр йышӑнать. Пӗрлешӳ 16 регионпа, пурӗ 70 ытла предприятипе ҫыхӑну тытать. Вӗсен йышӗнче хамӑр республикӑрисем те пур. Тӗслӗхрен, Ҫӗнӗ Шупашкарти тата Альдеевский теплица комплексӗсем хӑярпа тата помидорпа тивӗҫтереҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫне туса илетпӗр, сутма йывӑртарах тесе. Халь пек магазинсем чӑнах та ҫук, пӗтӗм ҫӗрте сутаймастӑн. Кил патне килсе илсе каякансем те сахалланса кайрӗҫ, сахалланса пыраҫ. Ӑна, ну, пасарта сутма пулать эпир туса илнӗ продукцине тата ҫак федераллӑ сетьсенче ӗнтӗ. Кашни фермер, паллах, кунта, ну, сутаймасть. Хӑшӗ-пӗрисем купӑста туса илеҫ, хӑшӗсем кишӗр туса илеҫ, хӑшӗсем кӑшман тата ытти те. Ну, пурте пӗр япалана та ӳстереймест тепӗринчен те. Ҫавӑнпа ҫак агрегаторсем кирлӗ. Вот ҫак агрегатор вӑл пӗтӗм ҫак фермерсенчен продукцине тӗрӗс пуҫтарать те, холодильниксене хурать, кайран тӗрӗс упаковывать туса хӑйсен ҫак продукцине йӗркеллӗ коробкӑсене тӗрлӗ регионсене илсе кайса сутать. Республика Пуҫлӑхӗ предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ май кун пеккисене Чӑваш Енре пурӗ 4 тума палӑртнине каларӗ. Вӗсем хамӑр республикӑра пурӑнакансене кӑна мар, Раҫҫейӗпех апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерме пултарнине пӗлтерчӗ. Паллах, ҫакӑн пек предприятисем Чӑваш Республикинче нумай пулма пултараймасть, анчах та ҫак предприятисене вӑл савӑнтарать, мӗншӗн тесессӗн эпир нумай пулмасть хамӑра валли тӗллев лартнӑччӗ, ҫак агрегаторсем туса Чӑваш Республикинче ӗҫлекен пӗчӗк хуҫалӑхсене те тата пысӑк хуҫалӑхсене те пӗр пек продукцине пухса вӗсене тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлекен потребительсене ҫитересси. Ку ӗнтӗ суту-илӳре те тата тен тирпейлекен отрасльте те пулма пултарать. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек агрегаторсене ӗҫлеттерни вӑл питӗ усӑллӑ. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, ҫак ӗҫе лайӑх тӑвас тесен пирӗн кунта тата ытти ӗҫсен те самаях нумай тумалла. Тен, вӑрлӑхпа пӗр пек пахалӑхлӑ вӑрлӑхпа, технологипе тивӗҫтермелле ҫынсене. Ҫавӑн пек тусассӑн эпир, паллах ӗнтӗ, ҫак таварӑн пахалӑхне пӗр пек тытса тӑма пултаратпӑр. Ҫавна тытса пырсассӑн, паллах ӗнтӗ, унӑн хакӗ те пысӑкрах пулать, вара тупӑшӗ те, пурин те тупӑшӗ те пысӑкрах пулать. Ҫывӑх вӑхӑтра предприяти хӑватне ӳстерме палӑртать. Ун чухне ӗҫ вырӑнӗсем те, тупӑш та ытларах пулӗ. Пӗрлешӳ ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫавӑн пекех фермер шкулӗнче вӗренекенсене паллаштарма калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Дмитрий Макаров.